қарасқа Мерханның 60 жасына келдік. Керемет үнші Маржан деген ресторанда. Мерхан, біз тойларын тойласын. Жақындар жан-жағынан бақтап жүрген, еңбектен жеткен осы дәулетіне. Той жасағына дайын, осы дайын, ошақты аталып елі, ысқақ қараулетіне, той бұқты болса. Рахмет, бүгін қабатын кейін жайған тамыр түрің үлкен әулет. Оның ішінде жан-жағына шуағын шашып жүретін Мерхан мырза мен аяулы да ардақты Күләш ханның отбасында үлкен қуаныш ағайын. Мінекей, ел жұртына қалаулы, әрбір іске жаралы азамат, ардақты әке, Асқар тау ата, Мерхан мырза Асқаралы 60 жасқа толып отқан мерейтойы. Бұл жанұя ептілігін тектілігін көрсетіп, осындай қуанышқа ең жақын жандардың басын бір арнаға тоғыстырып, осындай әдемі тойын ұйымдастырып отыр. Ал ендеше, баршаңыз орнымыздан тік тұрып, шын қуанып келген ағайын екенімізді ұқтырып, бүгінгі тойымыздың негізгі себептерін аяулы жары мен Алланың берген сыйы қызғалдақтай құлдырған қыздары мен немерелері мен сіздердің қалың көшелеріңізге қарсы алайын ағайын. Ел қараған достар, қошемет қарамай, қош келдіңіздер. Келген қадамдарыңызға көл бүтсін. Бағыттарыңызды, отбасыларыңызға осындай той болсын, жақсылық болсын. Бағын бұнда бауырым Мерхан, Күләш, мынау 60 жасының мерейтойын құтты болсын. Қазақта сөз бар ғой, баталы елі арымас, батасыз ел жарымас. Атаңнан бота алғанша бата қалсын, бота бір жұттық, бата ұрпаққа мәңгі құтты. Сол мынау енді бата беріп, тойды ашық деп шақырып қалған екен. Мынау енді бауырыма, семьясына мен батамды берейін. Илля қиялайын дейді. Ел құдайыңды ұйымдасын, қыдыр бағаны қолдасын. Дастарқандарыңа байлық берсін, дендеріңе сауық берсін. Мынау 2023 жыл қоян жылы жақсы заман болсын. Барлықтарыңыздың да ұрпақтарыңыз аман болсын. Алладан тілеген тілектеріңіз қабыл болсын. Ал енді бауырым айналайын Мерхан Күләш, мынау жайған дастарқандарың жайнап тұрсын, қазандарың күнде отта қайнап тұрсын, қырым жоталы болсын, түйе боталы болсын, қазаның қасбақты болсын, сиырың баспақты болсын.
Атқан ісің атып байлығы болсын, артындағы бақтарың елімізге әйелі болсын. Атқан ісің тақымын мықты болсын, еліңдердің жасын атқан маңызша тойын құтты болсын. Жігіт болса сенгей болсын, дұшманы қара жердей болсын. Елден бақы маң бол, Алланың құлағы тәрістің маңызша алысын. Әрді жолында тойын тойғырасын. Амин. Көңілдеріңізге рахмет. Ал біздің спортивімізден ата-анамызға істейміз ба? Соны берейінділер көрдіңіз басында. Негізі сан бойынша басқаша болған есімді ма? Көңілдің ба? Әлемнің әр қаласыңызды толықтып, Рахмет.